Anthu ovutika m'mamidzi amafuna atakhala ni feteleza, koma tsopano kuti achoke ku midzi, mtunda wautalizedi umene akhoza ndalama zambiri kuti feteleza adzatenge. Ndiye timagula m'malo mwa iwowo kuti feteleza akafikire komwe kwawo, kuti asaononge transport. M'malo mwake kandalama kochepa akoli nako akapulumutseko. Mesa boma likugula fertilizer likumapatsa alimi ang'onoang'ono pa mtengo wa subsidy? Ndimaganizo limene ndi ntchito ya boma ali yokuti ndikuti ikagulitsa. Inonso mwasandukanso ADMARC, Professor? Ah, popeza dera likavutika ndi njala, amakafuna ndithu kapeza chithandizo kwa munthu amene zimuyendera. Ndiye ngati anthu okhala opanda chakudya, tidziwe kuti ni vuto lakutsogolo lathu limene. Ndiye nchifukwa chache mpofunika kuti madzi akadali nkhosi, ndoti ofunika kuwolokerapo. Iyi ndi fertilizer wochuluka mabagi 2000 amene amugulitsa pa mtengo wa order thumba limodzi, imene thumba 2000 ikupanga 240 million ndithu. Ndalama amene apereka ndithu kapena zongokhala za ngongole? Hayi ndithu, atipatsa cheke chimene achitsekula kale, choti nthawi ina iliyonse tikhoza kukapanga cash out. Agnes Ikani, komanso ndine senior Mtalimanja, amene tikuona kuti pa dziko pano pabwera feteleza ochokera kwa Dzombe amene alufuna kugulitsa kuno kwawo kudowa, kumudzi kwa Mkanile, mudzi wa Mtalimanja. Ndiye feterezayi ni wotsika mtengo. Feterezayi wambira pa 125 thumba limodzi chitowo. Ndiye kunoko tili ni ufulu wogula fetereza amewu mopanda kukokanakokana, mwamtendere. Komanso ifeyo ngati kudera tiluthokoza pa zimene Dzombe watichitira, kutitsitsirako fetereza, kutifikitsiranso fetereza pafupi. Tinali anthu ovutika kuti tikagule fetereza, kunali kutali kokagula fetereza. Koma nizi zachitikazi, koma ni zinthu zopambana zedi. Fa tili osangalala kuti kudera kwathu kuno tili ni mwayi ogulako fetereza. Ine sindikumbukira wanu. Chimwemwe chathu ndi chachikulu kwambiri pachifukwa cha a Napoleon Dzombe kutipatsako fertilizer kuti tigule kumotsikirako mtengo. Napoleon Dzombe si boma, koma ni munthu payekha amene waganizira mafumu ya mdera lake kumene iye ntchito yake ili kugwiridwa. Ntchito iyi ilikugwiridwa kwawo kumene iye wabadwa. Ndipo malo ngotera ake. Chifukwa cha chimenechi tinapemphedwa ma senior group 22 kuti tiyambe nawo budget ya chimenechi. Lero ndimene tikuchitira umboni kuti galimoto yatsitsa fertilizer amene anthu tifuna tipindule. Fertilizer timugula koma motsikirako mtengo mosiyana ni boma. Choncho kuno kwathu ngati konkanire kochizolonda tadala tathokoza mchidwi umene Napoleon Dzombe watichitira. Ine dzina langa ndine Wilfred Dzimbiri, mmodzi mwa anthu okhala mu mudzi wa Mtalimanja. Tabwera kuno kuti tidzagulitse chimanga. So chimangachi tigule fetereza monga mfumu wathu anatifotokozera kunena kuti pompano tikhala tikugulitsa fetereza amene masaka kulipira ndalama kapena kugulitsa chimanga ndikulipira ndikutenga fetereza. So naona kuti inga apapo ndikuti zachita bwino, tikungwena kuti nafenso kamene tili nako tikagulitse kuti tipeze fetereza mosavuta, potenganso ndi amene fetereza wa akuvutira. Ndi uli pa mtengo, ndomva kuti kunoko mtengo wake ngomverera mukayerekeza ndi kukagula ku shop kwenikweni, komanso ndi njira imeneyo yoti munthu angati alibe ndalama apereke katundu amene ali naye. Mukuona kuti ndiyofunikira bwanji? Njira imene ndiyofunikira kwambiri, chifukwa monga mukudziwa kuti fetereza panopa kwambiri, mukapita mashopu koza ukapeza kunena kuti mwina ndi 214,000, ena upanga ma 180 chakuti. Kunoku mitengo yako ndiyomvererako. Mmene atifotokozera mafumu athu, unayamba pa 150, pa panopa ndikuti tizigula pa 125,000. So tikuona kuti tikupindula chifukwa tikhoza kungokhala ndi matumba 4, tikhoza kugula mwina matumba awiri a fetereza kapena matumba 5, zimene tikuona kuti ndizopindulitsa kwambiri kusiyana kuti tiononge ndalama yochuluka kwambiri kuti tikagule fetereza limodzi mashopu osiyanasiyana amdziko lino. Pachimangeni mudzi mwa Tobias nadzogula fetereza ndimulimi yabwino kwambiri ifuni magololetsa mbewu mudera lathu lili. Ana anga osamakhale ni njala, osamakhale osavala chifukwa chosowa fetereza. Tsono mukuti akankha, akankha bwanji pamene? Mukuti akankha mutanthauzanji? Kukankha kumene kufuna nthauza kuno kwathu kamwayi kuti fetereza niwodula kuyerekeza ndi mmene kuno kwalili, kuti fetereza ukuku wina wafika 200, wina 195, pamene wa 125 ipa zolatithandiza zedi kudera lathu lino. Tanthauzo lake apopo tofuna tanthauza kuti kuno kwathu momwe iwo a Napoleon Dzombe tapeza tachikamwayi kuti tagula fetereza pa mtengo wotsika. Kufunikira kotani kuti tichite ulimi wamphamvu chomwecho, komanso apapa ndi pafunikira kuti tionjezere chani? Mwagula mpaka angati amene mwagula, komanso muganiza kuti mukhoza kukolola zingati? Potengeni imene nakulira matumba 4 ndiyoti ni chiyembekezo choti nkhoza zakolola loko matumba 60, matumba 60 nkhoza zakolola chimanga choke ku matumba 4 wakantapezera wina tereza wachiwiri waulere. Ineyo ndine kasinjira. Nachokera kunkhuyu pomwepa paseli pa mphakati lokochizolondola lero tachitana malire nochizolondola sinyo gulupu nkhuyu nimakhala konkhuyu ni mulimi ndithu amene nawochuluka unidziwa koma mmene wananena kuti aka ulimi ayoti fetereza ukhozogulako yena chiona chinthu chabwino nimene fetereza wadulira kuti ngotenga chimanga nidzatengeko fetereza wati kuyamikira zedi wande kuti anithandizira kuseva zinthu zambiri nimene fetereza wadulira mtengo umene waniuzawo naona kuti anithandiza kwambiri chifukwa chake nabweretsa chimangachi kuti ndipezepo oyambira ngati otakhala kuti pologalamu ikupitilira ineyo ndimalimira malumba yochulukirapo ndithu amakwana malumba 70 mapapa akanithandizapo malumba 20 ndikuti zili bwino kunako tizivutikira ngani kuti chimanga chichachipa ine ndimalima chimanga chichachipa sindimaso foja. Ayi, lelolo ntchito yonse ndayenda bwino ndithu. Katikhoza kuti ayamba bwino foti dzulo mmene timafika cham'mawani kuti tisanayambe kugula chimanga, koma lelolo zili bwino ndithu foti ndiye kuti chimanga chionetsa kuti kubwera ndithu. Mukayelekeza ndi ngati mbewu zina ngati soya ndi chimanga, mungachiyelekeza kuti zikuyenda bwa? Ah, panopa ndithu tikhozonera kuti chimangachi chimene chikutsogola kusiyana ndi soya. Soya tinganene kuti ndiye kuti tangogula kuthumba chimodzi, koma chimangachi chimene apapa chionetsa kuti chikubwera ndithu. Uno ndikugwira ntchito ngati ogulitsa fertilizer imene ogulitsa ngombe. Ndikuona kuti ndondomeko iyi ndifunikira kwambiri chifukwa alimi ambiri amene ali ochepekedwa anthu akwanitsa kugula fertilizer yi ndikukhala ndi zokolola zochuluka zimene zipititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino. Ineyo ndine okondwa kwambiri chifukwa chakuti kuthandizana ndi Dr. Dzombe kuthandiza anthu mudera nono chinthu chabwino kwambiri. Kuthaona mmene uyona truck iyi, truck imene yonena kuti ndiyo ni ya dera lonse kuti tizitumikira dera lonse. Ko ndine okondwa kuti anthu mmene mwaonera onsewa kuti chinthu chizapindulira anthu osangoyang'ana phindu lokha koma uyang'ana ngati kuthandiza ngati dziko, zinthu zabwino kwambiri.